Көремізде эксклюзив. Елу жасында екі бала сүйген Баян Мақсатқызы. Біз сені ұзақ күттік. Біздің үш келі бақытымыз, қызымыз дүниеге келді. 21 жылдан кейін қайта ана атану. Қандай сезім екен? Өте тамаша. Кім білді жақындардан? Ешкім білген. Ешкім білген жоқ, тек қана менің балдарым білді. Айсоле мен Айару. Не с первого раза все получилось. Қаншасыншы жылдан пайда болды? Үшінші рет. Осы эко мәселесіне қанша жыл бұрын жүгінген едіңіз? 5 жыл бұрын. Бір емес, екі келіншек болды ғой? Иә. Қарыз жағынан қанша болды? Значит, одна мама попросила, запросила 6,5 миллионов, вторая мама запросила 7,5 миллионов. Бұл кісі ашасын санаған жоқ. Аналар білді ме? Құрсағында Баян Мақсатқызының қызы. Білген жоқ. Саясаткерлердің арасында, шоу-бизнес өкілдерінің арасында ұрғын қатырып қоятындар бар ма? Өте көп жұлдыздар бар бізде. Бір емес, екі рет, үш рет жаңа балалы болған олар айтпайды. Көреміз. Бүгін 19:00-де.